Song policy kachetong labang ke kusung klungi. Lapen jasemet ke song aphan le kehang. Pini ilitum khei si mai si buk tangte, jara song jara korom le koi seta pini ke dak ke. Kadokave aphanta pini chehang lo. Si kardom pini neli non lapen neli risang ko tum laso amei pini ke Karbi Amei party song aphan le ka-represent kali, party aphan le pini ke bang kali. Kevang bang pini kengpon si pini, khei si mei si nelitum tame, pini kachesong lo, Ao Rong chetong lang, si pini tame nelitum chetong si, dolo. Jutang aklam along chetong ason, lapen mane lammet aklam along chetong ason, non son si pini ta dak abang ke, kecheng lang song aklam along nelitum vangbom, vangbom, khei si mei si chetong bom, chetong bom, chetong bom, ilitum chetong bom nang lang. Ilitum Arleng atum ke, kerem kuda, iune, ya to neta me, men, men. Sorkar kodom abang ke pulo, isi abang ke. Labang itu, lasi, sorkar kodom abang ke jasemet ke mo aphi alangtum kangni anghoi dolang ma, avelo ma, doji ma, ave ma, laso abang ke kada. Lake ahok alam lo. Lasi non dak PGR, VGR along ta jongsi eviction klem dak pulo tangte non kachari anghoi along kangni. Dak along hang khai pen kachenglok, khai pen kachenglok, tin kangni along ta mo aphi anghoi avedet na, kachemat abang ke do. Lasi halaso pressure abang do. Lasi, klem jok dot de pu kachemat lasi akhi lo. Lasi halaso along abang ke rat atum jongsi pressure pipe ingtoi de, nangtum klem klem pi abang ilitum sangse, nangtum klem klem ilitum kengkot pi pu halaso pressure abang pipe pulo tangte lake klem klem lo. Neli pudam tu. Non Bangladesh along, Bangladesh along Prime Minister Sheikh Hasina non arpu pen chethan pen si ha adet kaprek si pachok kaprek si pulo. Athema rat atum kehang ahormu, rat atima na abang ke halaso aphuthak abang ke Prime Minister ke kachingkiji aphan aning hanghe, negotiation aphan aning hanghedetlo. Halaso aning kipung si student atum, lojar atum jasemet dak thurpak si chesong lo lapen hala, Prime Minister ko-an nangthin kethe, hala rat atum nangthin thipulang. Laso apotsi la-an chesong si pini abang ke dak pini ahok lo. Nelitum avi aphi pulo voiphit seta pini ke hadak ke, sorkar ke lake krep thor. Lasi non interim government si keseng pulo, alangtum chechak lo, pini rat atum kopisi kehang ma laso aphuthak atum, rat pen kachingkiji lapen kapaplengji aphan itum bor-i pon duk si neli nang. Jo lahelo si rat kachesong ajakong lahelo. Klemkle tik abang ke chesong nangpo. Lahelo, atovar lo. Sorkar atum abang ke, apa neli pulo mati di. Klem jok kote, angka atum ke atovar kachiri. Lasi non, apong apong chingvai det seta eviction klem kedet abang ke lake, bang areng kelok atum pu delaying tactic. Delaying tactic pu tangte lake apor kenam. Itum klempo ke, chingvai bomlo ke, chingvai bomlo ke, lake isi a-tactic lo mati, lake isi abidi lo, apor kenam. Si rat aphan abang ke hala, pamili chet, pamili chet, paini chet po mo abang ke pachesong un-edetji aphansi laso abidi lo. Lasi ilitum aini ne aphrang, ilitum selet le aphrang, ilitum laso kachesong abang non klem khup nangpo. Lasi non ta pini armu checheng dopo lapen laso aphi abang ke indefinite strike. Indefinite strike pulo tangte arni hok hepin kachesong. Komantu dong juni pu pin lake. Pulo tangte lake sorkar atum ilitum kehang kasarlang laso aphuthak papleng pleng tik abang ke ilitum kesang si lo. Lahelo. Gari motor kami satu name, public property, government property, phalang lo pon nang-e kono tu. Oh, non stay order aphuthak abang ke CEM ke hai Tuliram Ronghang abang Karbi Anglong arat aphan chomai dalo. Koson lo chongtui pulo tangte, athema stay order pu kachevan abang ke lake don 22, 22 houses. Public property, government don 22 atum si Guwahati High Court along case pilo, lapen Guwahati High Court asor kipu abang lahelo. Non town Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklemji pu along abang ke la don 22 aphan abang ke non amat ke palom ponbom nangji pusi pu. Non amat ke lata de, mo mo ta tharli longle pule pule. Non amat abang ke tharli ponri tha ponsi puchot. Abang ke dak ke don 2000 do. Don 2000 angbong pen la don 22 aphan palom bom ke thangta kali lo mati la. Ana ke-ong lang ente. Itum klem nangnelo. Don 900 susi lang. Halatum aphan tharli noi. Itum tharliledet ke. Katharli haihe, lapen aning kehang he. Lahelo, non si non ke patheta, pathe pulo rat aphan jongsi bang lahelo. Itum stay order bang si bang, ada bani itum bang ke tharli longledetlo pusi alangli bang ke rat aphan bang ke CEM Tuliram Ronghang ke hai, rat aphan chubai det. Amlapati pen damthupo. Pen hala Sarthe Phangcho alam tadi ke sapso pinput pen pulo. Sarthe Phangcho alongle alam lake dak Phelangpi lo Kheroni Don Bosco atum 11 alongle aphuthak. CEM lapen non kekhibom MP Amarsing Tisso kehai alangli si pulo March 7 tangte Therepo achiklo 7 arni abang ke Sarthe Phangcho alongle along pen Paramananda Bhagat pen kechenglok hadak aron re pen kedo atum aphan tharlepo pu lake non kekhibom MP angho pen keparvek alam lo lake di. A video ta internet along ta jok theklong kurlo lake. Sita tharle. Lahelo lasi rat aphan kachongkhui ke lahelo. Ke nangchongkhui det ta ilitum doklit pulotangte mo kita lake nangchongkhui. Lasi itum doklit nangne lahelo.